Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Aga ibaca? Akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Iya, kan? Iya, nale de celoki masapari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga diberi kemudahan, kelancaran, serta keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video ceramah dari Gurutta, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita semua kepada beliau, Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, umur yang panjang, dan rezeki yang melimpah. Dan semoga kita yang menyaksikan video dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf bisa mendapatkan keberkahan dari apa yang kita amalkan. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kuetopa apanginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kuetopa awatangeng, de namungkin ipasilennereng siddi pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyamiro bawang illau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'i pakabaru, yasengnge pakabaru diperbaharui, di-upgrade. Engka moko haddesa e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattareka. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nateliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye, aja takkeda engka garo haddesa makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui, nappa wedding maccolo. Yase pitu na wae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca, 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso mi atu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya, pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tomatoakku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Ah, iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye, makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe'. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe', salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocok ni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka mokki lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Pada di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, anu, makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppa makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah. Iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tennia apa tu tau mateppe'? Tennia apa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe'. Na iya teppe'e massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, Iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan, nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan, nappa ko makkeda selleng teppe. Iya se'na teppe, makkedaki takwa. Iya sengnge takwa, de gaga lainna engkana tau mitai, de naga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na de gaga tau misseng. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerra yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerrana, de. Yasengnge takwa tuli marasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwa tauwe namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nisseng Puang Allah Taala gagae. Bolengi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isinrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu sinraka jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to mitaki. Nasaba yakingi makkeda na de natarima Puang Allah Taala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimba iya na de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iya tu timbanganna. Maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Taala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya tu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabatta wae de nanre, padahal siddi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangi te ko manre subui, namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna nia to, Pak, makkeda, iya natama iya makkasolang, iya ku iya tu ipake lalenna atutungeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nangka gaga runtu kada tania aja bagi aku ya, Pak Beren. Jangan diambil. Makir. Kira-kira yule motang. Maega tu patimbang-timbang. Pak Balu. Nakenna mana tu pegawai. Nakenna mana. Iya. Lao kantoro e tette serapi na lao. Tette dua rewa ni. Mattarima gaji pol. Iya. Nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makie je. De je tu ni rulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju mana de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Taala tau mallau lisue. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Yakkeda makkeda, "Innallaha yuhibbut taibin," napoji Puang Allah Taala tau cicengnge toba, cicami toba. De, makkeda, "Yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Taala tau mallau lisue toba. Jadi, yakko to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganang. Iya. Engka tu dosa langganang. Purani toba ke jama si. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timun Allah, magiro nangka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganang. Iya. Ada memang, makanya disebut, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Taala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil mi ko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Itu gare bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Iya istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah, malaki tip X, nappa i tip X, iyatu tip X de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji, ako makkedaki, "Astaghfirullahalazim," de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko suri monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu. Kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Ah, itu menghapus. Makanya ko ramalangi, ya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iya tu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iya tu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, na tu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de'ga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana te ke rumah sakit na taro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mati syahid ilallu, Pak? Maega mo. Maega. Mati meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda loki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengnge na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Ita eppa tillau, tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Sebab khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan tuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe. Iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppa-leppalengi, atau ati na tapake. Epo tapalamperi umurukku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Ah, iyaro tillau de to tu na mega ladde. Aja na tillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Iya, ko mega manfaatna berarti engka na wedding tu iya sidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu, mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka illau doang ite salama. Tania aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng illau doangengngi jamaahna. Pak, engka tu tau millau doang alena tongemmi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di, namo de taggalung, tillau doangengngi na salama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de na marejji warrae, de na masoli. Kan makkiro. Tillau doangngi na salama manu madisi manu na pammanu'e, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau doangengngi paddara'e na salama lokana ganna ko mai, supaya aja na masoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jama ko, ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge na salama. Kebali bolata malasa tuli tillau doangengngi madising. Malaika'e pa idi millau doangengngi. Iya, makkitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika'e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Tuli iyaro, po makkunrai ko ummakku passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri ka tia makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodo ini patama pesantrengnge. Pak, de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tette ni lao doang, kalau engka toro santriku ciddi maneng, kamakko anak-anak bettana. Iya, kui sempajang ni lao doang. Iya, piro macce de ni lao doang. Iya, mi tuli bettae. Apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku jasi semmangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya si lao doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, jamota masih lakong kana tabetta. Ya, Pak, iya tu akhlak de metto niwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak perampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi na tu ampai tomatoatta riolo macca, iya tu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e, maknana akkita ko ko tello e. Iya tu tello iti e ku ibawa lokko manu e, narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iya na tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti te gare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti e, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de na berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalelle ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam makkeda tasakkamai makkeda yasengnge tau salama alena makkasiwi bana salama de wija-wija wedding dipasalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrai na mappakasiwiang. Iya. Iya mi ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pada ga jamina ko anak aroane pa. Iya. Oke itu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunrai marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kan makkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appa napigau? Nomoro siddi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Nah, dena magampang iya tu. Tapi makkada Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte kega pintunna suruga memola tama tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appa e. Nah, makkiro. Nasaba maka rajingi ya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappamulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mi tu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna, mannasui. Jaji natunda. De mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkeda matengngangngi mabbissa panne nabatta we tappa napalenna panne nanappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iyami maega makkeda purapi ye. Iya, jadi makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunraiye. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewa 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyarona sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajang itolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan. Walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake ro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdai saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonroi jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddi-ditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, ne mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang ceddi-diki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Alhamdulillah. Bagi teman-teman yang baru bergabung di channel Al Haji Bugis, kami ucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel Al Haji Bugis dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah. Dan buat teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Kami doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Bila video ini serasa bermanfaat untuk kita semua dan untuk orang-orang di sekitar kita, silahkan bagikan video ini sebanyak-banyaknya di media sosial kita semua, agar ilmu yang ada di dalam video ini, insya Allah, berkah untuk kita semua. Dan semoga kita bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issai ka? Tama ni? Pada toba? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu, jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de napaja wapparingerrangeng. Angajiki matteru, angajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabacami matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunnaki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangngi, temma bami Korang, alhamdulillah temma ni natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangngi, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangngi, hatmil Korangngi tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Kan makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memang ni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, ni akan memang ni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tetta tuli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iya miko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rogi ladda. Massikkiripi nangka talolongang. Iyo poko ini akan ini pasti sambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iya lo tapake, mampasiterru, pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari, iya ko mateki tuli jalan pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iya miko napigau'i, ikali 10-i. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta seddi bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu ujokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, tani malaika na kenri pole yanu dan mau dia ke mana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi seddi bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingerra ke loki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai ni teppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi kita yakin betul itu. Nah, de, napura niakan ni, nasisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya lauki galung ya lauki dara e mancaji ibadah manetto. Nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna. Iyanatu tau tetti pusatna mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nasikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menit massempajang mangaribi, 5 menit massempajang issa. Subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya taggosi sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namu iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, dia apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh cinampa tong. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya itu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iya, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole mallaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat mi mattoi. Tedde maneng takkona narekko sujudni. Yopo idi ko to matakko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi pasta pariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Agama natu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Ken riwet ditama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, ken riwet dingicalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pak manessa tu engka paccalla kubur. Aja takkada aga buru, aga icalla. Pak mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tu engka haddese'na Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pak iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bantai azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko tagakatulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasa na kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi atau besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkadeki massempajang sunna dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakaratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunna kemudahan sakaratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkadeni massempajang sunna rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakaratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Iya, kan? Iya, nale de celoki masapari, cede de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunat tahwini sakaratil maut. Tellu gunana. Nomoro siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppeki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung. Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, kan selamanya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mite. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insyaallah. Marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, tabaraka, insyaallah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasaki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tau. Iya, iya natiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botorenna, ina de natinro ko de nabaca tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika tabaraka. Iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyana tu nakka Suratul Mulk, iyana tu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tai nappa maloli sumalai. Iya Korangnge nabendu memang tokki na de dicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I, MA. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Bila video ini serasa bermanfaat, silahkan bagikan di media sosial kita semua, agar orang-orang juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Dan semoga kita semua bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapa pun yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe channel ini dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah, agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari channel Lahaji Bugis. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.